Kita masih dalam bahasan tentang istri-istri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita lanjutkan. Istri beliau selanjutnya yang disebutkan di dalam bait Nazm ini adalah Saudah, Sayyidah Saudah. Saudah ini namanya adalah beliau adalah Saudatu bintu Zam'ah bin Qais bin Abdi Syams. Ibunya namanya Asy-Syumus bintu Qais bin Yazid. Beliau dinikahi oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam setelah hijrah. Menurut pendapat yang lain, beliau dinikahi oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pada bulan Syawal sebelum beliau hijrah ke Madinah setelah wafatnya Sayyidah Khadijah. Nah, Saudah bintu Zam'ah ini sebelum menikah dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau adalah istri seseorang yang bernama As-Sakran bin Amr. As-Sakran bin Amr ini awalnya kafir, kemudian masuk ke dalam agama Islam, tapi kemudian beliau As-Sakran ini meninggal. Saudah binti Zam'ah itu meninggal pada masa khilafah Muawiyah pada tahun 54 Hijriah. Beliau meninggal di Madinah. Yang berikutnya adalah Sofiyah. Jadi ini singkat-singkat ya, biografi singkat yang menjelaskan tentang sejarah hidup secara singkat istri-istri yang pernah dinikahi oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, perempuan-perempuan yang menjadi ummahatul mukminin, ya, ibu dari kaum mukminin. Berikutnya adalah Sofiyah. Sofiyah adalah Sofiyatu bintu Huyai bin Akhtab. Beliau masih keturunan Nabiullahi Harun alaihi salam. Ibunya namanya Barrah bintu Samuil. Barrah bintu Samuil. Sofiyah ini sebelum menikah dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kanat Sofiyatu tahta Salam bin Mishkam. Beliau menikah dengan seseorang yang bernama Salam bin Mishkam. Kemudian setelah itu beliau menikah dengan Kinanah ibnu Rabi' ibni Abil Hufaiq, ya, ibni Abi al-Hufaiq. Lalu pada saat perang Khaybar beliau ditawan, ya, menjadi salah satu tawanan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Padahal pada waktu itu beliau masih pengantin baru, ya, baru saja menikah dengan Kinanah bin Ar-Rabi'. Usia beliau ketika ditawan oleh Rasulullah pada perang Khaybar adalah 17 tahun. Lalu Rasulullah memerdekakan beliau, memerdekakan Sofiyah binti Huyai. Lalu Rasulullah menikahinya sekembalinya beliau dari daerah Khaybar. Beliau wafat pada tahun 52 Hijriah pada masa khilafah Muawiyah bin Abi Sufyan. Dan beliau dimakamkan di Baqi'. Menurut pendapat yang lain beliau wafat pada tahun 50 Hijriah. Kemudian berikutnya adalah Maimunah. Istri Rasulullah berikutnya adalah siapa? Maimunah. Maimunah bintul Harith bin Hazn. Dalam satu pendapat dikatakan bahwa nama asal beliau adalah Barrah, ya. Kemudian diubah nama Barrah ini menjadi Maimunah oleh baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ibu beliau adalah Hindun bintu Auf bin Zuhair. Wa kanat Maimunatu tahta Mas'ud ibni Amr al-Thaqafi fil jahiliyah. Maimunah ini pernah menjadi istri Mas'ud bin Amr al-Thaqafi pada masa jahiliyah. Wa faraqaha, lalu diceraikan oleh Mas'ud bin Amr al-Thaqafi. Kemudian beliau menikah dengan Abu Ruhm bin Abdul Uzza bin Abi Qais. Tapi kemudian suami yang keduanya ini meninggal. Lalu beliau dinikah oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, wa hiya akhiru nisaihi tazawwujan wa mautan.
Beliau ini, Maimunah bintil Harith ini adalah perempuan yang terakhir sekali dinikah oleh baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dan beliau adalah istri Rasulullah yang paling terakhir wafat, paling terakhir meninggal dunia. Menurut pendapat yang lain, beliau meninggal sebelum Aisyah radhiyallahu anha. Ya, tetapi menurut pendapat yang masyhur, beliau adalah istri Rasulullah yang paling akhir wafat. Dan beliau ini adalah khalatu Abdullah bin Abbas. Beliau ini adalah saudara perempuan dari ibu seorang ulama di kalangan sahabat yang bernama Abdullah bin Abbas. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menikah dengan Maimunah bintil Harith ini pada tahun ke-7 Hijriah, ya, pada tahun di mana terjadi Umratul Qadha, pada tahun di mana terjadi peristiwa yang disebut dengan Umratul Qadha. Beliau meninggal pada tahun 61 Hijriah pada masa khilafah Yazid bin Muawiyah. Usia beliau ketika meninggal 80 tahun atau 81 tahun. Beliau dimakamkan di Sarif, ya, di sebuah daerah yang bernama Sarif. Daerah Sarif itu terletak di antara Makkah dan Madinah. Ya, di tempat beliau dimakamkan di Sarif. Sarif ini adalah sebuah tempat di mana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam membina rumah tangga pertama kali dengan beliau, dengan Maimunah bintil Harith. Disitulah beliau kemudian dimakamkan. Kemudian berikutnya adalah Ummu Habibah, Romlah bintu Abi Sufyan, Shahr bin Harb bin Umayyah. Ummu Habibah, Romlah, ya. Kunyahnya adalah Ummu Habibah, namanya adalah siapa? Romlah bintu Abi Sufyan, Shahr bin Harb bin Umayyah. Ibu beliau adalah Safiyah binti Abil As bin Umayyah. Sebelum menikah dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau menikah dengan Ubaidullah bin Jahash bin Ri'ab. Lalu dia meninggal bi ardil Habasyah ba'da an irtaddah. Jadi suami dari Ummu Habibah, suami pertama dari Ummu Habibah, Romlah bintu Abi Sufyan, ini namanya siapa? Ubaidullah bin Jahash bin Ri'ab. Dia murtad, ya, pada saat hijrah ke Habasyah. Setelah murtad meninggal, naudzubillah, ya. Setelah murtad kemudian mati, naudzubillah, meninggal atau mati dalam keadaan murtad. Lalu beliau dinikah oleh baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pada tahun 7 Hijriah. Beliaulah orang yang mahar pernikahan beliau dengan baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu ditanggung oleh Najasyi. Ya, mahar beliau mencapai 400 dinar. Ya, berapa ratus juta ini kalau sekarang, ya. 400 dinar. Wa kana laha yawma qadima biha an-nabiyyul madinata bid'un wa 30 sanah. Jadi ketika beliau dibawa oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam hijrah ke Madinah, beliau ketika itu baru berusia 30 tahun sekian. Bid'un wa 30 sanah. Dan beliau meninggal pada tahun arba'in. Beliau meninggal pada tahun 44 Hijriah pada masa pemerintahan saudaranya, ya, saudara kandungnya yang bernama Muawiyah. Kemudian berikutnya adalah Ummu Salamah Hindun bintu Abi Umayyah Suhail ibnil Mughirah. Kunyahnya Ummu Salamah, namanya adalah Hindun binti Abi Umayyah. Ibunya namanya Atikah bintu Amir. Ibundanya bernama siapa? Atikah bintu Amir. Kanat Quraisyiyatan Makhzumiyah. Beliau adalah berasal dari suku Quraisy, dari Bani Makhzum. Sebelum menikah dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Ummu Salamah ini menjadi istri seseorang yang bernama Abdullah bin Abdil Asad, yang terkenal dengan kunyah Abu Salamah. Fatwufiya anha, lalu ditinggal mati oleh suami pertamanya. Lalu beliau dinikah oleh baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam
pada bulan Syawal tahun keempat Hijriah. Tuwfiyat fi Dzulqa'dah sanata 59. Beliau meninggal pada bulan Dzulqa'dah pada tahun 59 Hijriah. Wa kana laha yauma matat 84 sanatan. Beliau meninggal dalam usia 84 tahun dan disolati oleh Abu Hurairah dan beliau dimakamkan di Baqi'. Mudah-mudahan suatu saat nanti kita bisa berangkat ke Baqi' dan berziarah ke kerabat Rasulullah dan para sahabat Rasulullah yang dimakamkan di Baqi'. Amin ya rabbal alamin. Kemudian berikutnya adalah Zainab bintu Jahash. Zainab bintu Jahash bin Ri'ab bin Ya'mur. Hiya bintu ammatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah putri dari bibi Rasulullah sendiri. Ya, beliau adalah putri dari bibi Rasulullah. Berarti beliau masih sepupu dengan Rasulullah. Kata orang Jawa masih misanan. Misanani Rasulullah. Jadi boleh ya menikah dengan misanan itu boleh. Menikah dengan sepupu itu boleh. Menikah dengan anak paman, anak bibi itu boleh. Jadi beliau ini adalah bintu ammatin Nabi. Ibu dari Zainab bintu Jahash itu masih bibi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saudara perempuan dari ayahanda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ibu dari Zainab itu namanya Umaymah. Umaymah ini adalah putri dari Abdul Muttalib bin Hashim. Ya, putri dari Abdul Muttalib bin Hashim. Rasulullah adalah putra dari Abdullah bin Abdul Muttalib. Jadi ibunda Zainab dengan ayahanda Rasulullah itu masih saudara kandung. Kana tahta Zaid ibn Harithah bin Syurahbil. Ya, ini nama-nama bagus ini. Kalau mau koleksi calon nama untuk bayi sampean kelak ini diingat-ingat. Ada Syurahbil, ada Zaid, ada ya macam-macam dari Zainab. Itu nama-nama bagus semuanya. Jadi pada mulanya Zainab ini adalah istri dari Zaid bin Harithah bin Syurahbil. Kemudian dinikah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada bulan Dzulqa'dah tahun 5 Hijriah. Wa hiya yauma idzin bintu 35 sanah. Ketika itu Zainab binti Jahash ini berusia berapa? 35 tahun. Tuwfiyat wa hiya ibnatu 53 sanatan. Beliau meninggal pada usia 50 tahun. Wa shalla 'alaiha Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Jenazahnya disolati oleh Umar bin Al-Khattab wa dufinat bil Baqi', dan beliau dimakamkan di Baqi'. Wa hiya awwalu azwajihi mautan ba'dahu sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah istri Rasulullah yang paling awal meninggal setelah ditinggal mati oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khadijah itu kan meninggalnya sebelum Rasulullah meninggal. Nah, setelah Rasulullah meninggal, istri Rasulullah yang menyusul kepergian Rasulullah paling cepat, paling awal adalah siapa? Zainab binti Jahash. Zainab binti Jahash. Wa qad at'ama sallallahu alaihi wasallam hina bina'ihi biha khalqan katsiran min ta'amin quddima ilaihi fi qas'atin ahdatha ilaihi ummu Sulaim Sahlatu bintu Malhan wa hiya ummu Anas khadimihi. Falamma rufi'a at-ta'amu min bainihim wa qad shabi'u wujida kama wudi'a aw aktharu. Jadi ada peristiwa yang luar biasa dan ini menjadi salah satu mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada saat Rasulullah mengadakan walimah, ya, ketika beliau menikah dengan Zainab binti Jahash, datanglah ibunda salah seorang pelayan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bernama Anas, ya. Ibunda beliau bernama Sahlah bintu Malhan, Ummu Sulaim Sahlah bintu Malhan, ibunda dari Anas bin Malik. Anas bin Malik ini pelayan yang pernah melayani Rasulullah selama 10 tahun. Pelayan yang pernah melayani Rasulullah selama berapa tahun? 10 tahun. Beliau datang membawa hadiah
ya, untuk diserahkan kepada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Hadiah itu berupa sebuah wadah yang di dalamnya ada makanan. Nah, makanan yang di dalam wadah yang merupakan hadiah dari ibunda sahabat Anas bin Malik itu setelah dimakan oleh banyak orang, ya, setelah dimakan mereka kenyang semuanya, kemudian mereka melihat wadah itu ternyata makanan yang mereka makan itu masih ada di situ. Jadi bahkan lebih banyak dari apa yang mereka makan sebelumnya. Jadi ini merupakan salah satu mukjizat yang Allah anugerahkan kepada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Waqad ta'ana ba'dul kuffari fihi Shallallahu Alaihi Wasallam biqaulihim inna Muhammadan ihtala ala Zaid bin Harithah lamma 'aliqat nafsuhu bi zawjatihi Zainab binti Jahash hatta tawassala li zawajiha. Sebagian orang kafir menuduh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah berbuat makar, telah berbuat licik kepada Zaid bin Harith, ya, kepada Zaid bin Harithah yang merupakan suami dari Zainab binti Jahash. Rasulullah kata sebagian orang kafir, Rasulullah itu dituduh oleh mereka telah berbuat licik, telah berbuat makar kepada Zaid bin Harithah ketika beliau mencintai istri dari Zaid bin Harithah ini. Jadi Rasulullah melakukan tindakan-tindakan licik sehingga Zaid mau untuk menceraikan istrinya, lalu setelah diceraikan oleh Zaid, istrinya itu Zainab binti Jahash ini, lalu dinikah oleh baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ini adalah jelas tuduhan yang tidak berdasar. Bagaimana menjawab tuduhan yang dilontarkan oleh sebagian orang kafir kepada Rasulullah? Insya Allah jawabannya akan kita sampaikan besok, ya. Jadi ngajinya nggak usah lama-lama, setengah jam cukup.